Ndo tshaya mama. No tshaya. Eh, Ndi tshifhinga ini. Ndi nga vha tshifhinga. Mani tonga ini ya penga na mutha. Ndi khou amba uri a thina tshelede. Ndi vho tshaya tshifhinga 1:30, 2:30, 3:30, 4:30 na vho 22:30. A vha ni zwifheli vha tshi ri ṱhohoni yanu hu na rumu nnzhi. Zwino ni ngori no tshaya no pulana mi. Ha, no pulana dzikani ni tsho phapha thi. Nṋe ndi na muhumbulo wa tsini a re muthu o tshaya. Murengisa founu. Ni yo renga airtime ndi a zwi ḓivha. Murengisa founu na renga airtime. Irani nṋe ndi rengise iṅwe ndi i wane tshelede nnzhi. Ni rengise nṋe. Ee, ra kona u iḽa ri vhavhili. Ee ya ni ngo tenda dzhenani afha. Ei hu na corona. Corona yone i gai? Corona i hone fhano. Habe ndi a ni nyadza. Ei, habe ni vhavhili vheo. Vhavhili u khou amba uri Kha muthu muthihi. Ha ini bvani kha nṋe ni ita tshelede dzanga. Ibve kha ini nga ngomu. Nga ngomu ndi nḓuni, nga ngomu ndi vhengeleni, nga ngomu ndi tshitumbani. Ini a lwala. Ra nṋe ndi vaye ndi ita tshelede mfowethu. Ini ni soko dzula. Ni ḓo vhuya nayo? Ndi ḓo vhuya nayo. Ha a vhuya nayo mukomana wanga. Vha ita unga huna vhathu nga vhege zwiṱaraṱa na ndo nga ḓo ḽela fhasi wa ndi sa ye kho vhuḽa vhusia nga ngina. Zwino ndo no na soka heinoni haya ndi aḽa ṅwedzi woṱhe goloi i goloi ya dzhia u mna tonga una tshelede ndi ndo gwadama ndo gwadama. Ni tshi vhona ri tshi shuma shuma ri khou ṱoḓa zaka kwambango ri funesa zaka. Ee, khotsi munene. Ee, ndi khou lila tshiṅwe na tshiṅwe a thina na tshithu hezwi ndi humbela. Kha ḓe nga ngeno khotsi munene. A ndi khou tou humbela tshiṅwe na tshiṅwe na tshelede ndi a i ṱoḓa na goloi ndi a i ṱoḓa tshiṅwe na tshiṅwe. Khotsi munene nṋe ndi nga kona u muthola kha namele goloi nga afho ri. Ndo livhuwa khotsi munene. A songo hwaya. Sure, a ri ṱuwe. A thi ḓivhi hune nda khou ya hone. A ḓivhi hune a khou ya hone. Ee. Ah, zwino ene u khou ri ndi mu thuse nga mini? Nṋe ndi thuswa nga tshiṅwe na tshiṅwe kana goloi yeyi vha mpha goloi yeyi. A songo wara khotsi munene, nṋe ndi muthu wa mishumo mani. A ri ene ri ṱuwe ndi ḓo mufha mushumo ri tshi khou ya phanḓa. Okay, ha ndo livhuwa. All right khotsi munene. Ee, khotsi munene hafha u nga ro ḓo ngo mbudzisa uri u dzula saidi ifhio nga gai na fhethu hune a bva hone kha ḓo ri ṱalutshedzela vhubvo na vhuyo. Ndi dzula hune nda dzula hone a thi vhudzisiwi arali ndi khou fhiwa mushumo ndi tou fhiwa mushumo. Ah, ene khotsi munene a tshi ḓo khou ḓa nga dza filimuni zwino u dzula henefho hune a dzula hone. Ee, ndi dzula henefho hune nda dzula hone. Ha, o wana mushumo. Ndo livhuwa khotsi munene. A songo livhuwa riṋe mani, kha livhuwe zwiambaro zwawe mani. Khotsi munene wa ita unga fhethu hone a ri tsha swika madina. Ha ri khou swika ene a songo vhilela thi mushumo o wana. Hai ma ndi khou humbela u tsa hanefha ma. Hai, ndi hanefha. Hai, ndi hanefha, ro Hai, ma ndi khou tou humbela, ma ndi khou humbela u tsa hanefha. Ro swika. Ha, ndi hanefha mushumo. Hai ma, hai ma. Ha, mushumo ndi hanefha. A tshi vhona a senda a tshi khou ḓa mushumo. Hai ma, ma ndi a ṱoḓa mushumo. A ndi a ṱoḓa mushumo nṋe. A ndi a ṱoḓa, a ndi a ṱoḓa mushumo nṋe. Khotsi munene ambulwe fhedzi ndi ḓo mu rwisa zwiṅwe. Na ndi nga si ambe, ndi nga si ambe zwa U khou zwi pfa? Na tshigidi hetshi hafha tshi ḓo thoma u thuntsha ngayo. A ṱohwi. Ḽaisentsi khotsi munene a ambe ḽaisentsi kana ri ambe maṅwe hafha. Okay. Vha khou ri shelela full tank. Ndi cash kana ndi khadi? Na ndi khadi. Mushumoni a ri khou ṱavhanya hezwi zwino ri khou swika hune ra khou ya hone. Hostel vhewe ni songo ambesa. Ni songo. Eh 93. Ni songo ambesa vhewe. Eish. Ha ri khou tshimbila zwavhuḓi. Ndaa. Ni U amba fhedzi, ḓo nisa vhuredzi. Mna wane henefho ndi hanefho a thi ri. A vha ḓingela. MT, a ḓise na wo shuthe. Dzhia tshikipa, ṱavhanya, ṱavhanya, dzhia tshikipa. Uri u khou vha ḓuresa. Ṱavhanya, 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 ne ngolenga ngori rengisa mo. MT, a ri khou saela hafho mara ri khou ḓo tapa. Vaya nini? Hayi ndi hanefho. Ndo mu ngei o mu. Mafhungo mahulwane ndi u konḓelela a sutori ndi khole ndi tshi mukhakhela zwithu zwo so vhutshiloni zwi a itea. Mafhungo mahulwane ndi u konḓelela a sutori ndi khole ndi tshi mukhakhela zwithu zwo so vhutshiloni zwi a itea. Huṅwe ndi nyofho, huṅwe ndi mavhonwa, uri ni ya mpfuna ndo no zwi vhona. Ndi tou tama ngavhe ri tshi zwi kona.